tala um við. Hefur magnað, ég líka bara með leikjaplanið hérna, þannig að þá sjáu ég næstu leikurinn í 15 í Breiðablik. Þá skrifum við bara hérna þannig að leikurinn búinn og... Ekki? Það bara start þarna og pluss á sikkert liði. Já, og svo hérna, þetta er fyrir sjónvarpið og þetta er fyrir verðið. Ekki? Hvað við myndum gera á þetta vitlaust í það vitlaust? Já, þá bara, þetta er plús heimalið og í hliðina á er mínus, þá fyrir þau bara tilbaka. Já, sjáu alltaf heimalið Magnað. Stutt, annars er líka leikirinn í dag bara hér. Það er ekki góðan fyrir þessu. Ég geri það, takk fyrir. Ég er komið svo með þetta. Það er betur. Frábært, það gangi við þessari. Hérna, sjáu þið, neðstliði er tíminn og það er start. Fyrir tíminn þá bara eitthvað start. Já, bara leið að heyri flutið og bara íttir á start og start fyrir mig líka.
omöjligt. Nej.
að ná mörkin á myndaðis. Og svo þegar kemur hann eitthvað svona kastur fyrir, þá gerir svona slow motion og kasta tíminu. Já, ég skal gera það. Ok. Stopp. Svo kasta mig. So very creepy. So, first.
Kolmas. Hei Mike!
Heiða, bolta. Já! Þetta var nú flott.
með Maggi. Þetta er eðlilegt, finnst mér. Bestu andjóks ekki. Þær skora ekki. Það gæti verið skora. Lol. Vertu bara meira kringsugur. Eftir. Það heyrist ekkert í þér, sko. Hann er með mjút. Hver er þetta? Niklas Berg? Já, hann er með tjattinu og grúppinu. Stís. Ég er oft búin að gera það. Já, þá máttu ekki sjá þetta. Ég er að skrifa Ísbjörn. Hvað heitir þið? Kata Emilia, sagði
ís. Ættu að prófa það? Já. Ég má alveg.
Österhund. Det är en Elsa alltså. Jag har många till.
60 mínútur.
Ekki sýna mig. Var ég inn á þessu? Já. Af hvað? Það ætla ég að sýna þér eftir, sko. Víst. Tjekka á það, sko. Víst. Það þarf ekki að hafa þetta alveg svona, inni, jafnvel. Er ég inn á þessu? Þegar hann er niður hérna, já.
Nei, ég mátti að vera svona max 2 tíma. 7.
spila på bollen, spila bollen!
Hann á að fylla allavega upp.
þá viðverður að bakka þetta inn í hólfræði sko. Eins og það að geta fyrir því. Þegar maður sá að maður bara að fara þetta hólfræð og það er líka það svo hérna og svo það svo rétt það við báði enda en þú þarf það já, en það verður þetta styrkjum í gegn framföli en reyna svo rétt tímur án bóta þegar aksjón er það er ekki að enda að læra það það Hvað gerðum við flott þeirra? Já, þetta er bara stefnum. og var það Eins og í stefnum. þessu markaður og þessu
máttlaust. Þetta er bara þannig að við heyrum ekki í þessu. Það heyrist
Yes, I did it!
På västning. Där blir det fel. Så går det på jag. Jag kommer inte till det någon last. Och vänta. Jag kan ta första tjuven och ge det. Alltså, är det nästan det.
Hvernig á ég að gera bæði í einu?
Give